Bienvenidos a Medicina, su fuente de información sobre salud desde la perspectiva oriental. El día de hoy vamos a hablar sobre un tema muy interesante. Si quizás ha estado visitando mucho al médico o a la farmacia por cuadros de asmas severos, ha estado con infecciones respiratorias, incluso con una tos de perro, así como se le conoce coloquialmente, que no se le quita después de una gripe muy grave. Bueno, el día de hoy les traigo un producto muy interesante que se llama bebida de bambú. La bebida de bambú nos sirve y lo hemos utilizado en China durante generaciones para tratar todo lo que es tema respiratorio. La bebida de bambú nos va a ayudar porque funciona como antiespasmódico, nos ayuda, es decir, a desinflamar los bronquios y además nos ayuda a limpiarlos de las impurezas. ¿Cómo se prepara? Bueno, vamos a tomar este sobrecito que tengo por aquí y el contenido lo vamos a disolver en una taza con agua caliente, preferiblemente para que se disuelva más rápido. Ahora van a ver ustedes la maravilla de esto. La ventaja que tiene esta presentación del producto es que se disuelve rápidamente. Es instantáneo. Rápidamente tenemos una bebida y listo para tomar, como pueden ver. Esto lo podemos tomar en cualquier momento del día. Incluso podríamos tomarlo como sustituto del café. Tiene un sabor ligeramente dulce. Aparte de los beneficios que le mencioné, pues también tiene otras funciones. Entonces lo podemos tomar regularmente, si lo deseamos. Nos va a ayudar también a descongestionar en casos de resfríos. Listo. Entonces tenemos una bebida de bambú lista para tomar en cuestión de minutos. Bueno, en cuestión como de un minuto. Esta sería una opción para que preparen en sus casas. Si ya están cansados de estar tomando jarabes y pastillas y esa tos, pues nada que se le quita. Esta es una opción. Quizás es la mejor opción que tienen ustedes para tomar de manera natural, pero en sus casas también pueden preparar una receta que les voy a compartir el día de hoy para que puedan tomar junto con la bebida de bambú en caso de esas infecciones graves o en caso de esas tos que no se quitan ni tomando 1000 jarabes, ¿verdad? La receta consiste en lo siguiente. Vamos a preparar una infusión de cebolla con miel. Sí, así como usted lo escuchó, cebolla con miel. Tome nota. Vamos a poner a hervir una cebolla después de haberla picado con más o menos como 2 vasos con agua durante unos 15 minutos. Unos 15 minutos, después le vamos a agregar 2 cucharaditas de miel de abeja, lo dejamos reposando unos 5 minutos. Si lo desea, puede agregarle el zumo de un limón para mejorar el efecto. Y ahí está, tenemos nuestra receta para una infusión de miel de abeja con cebolla. Esto nos va a ayudar con la tos de perro, con la tos que no se quita, con la tos que queda incluso hasta por 1 o 2 meses después de una gripe que le ha estado molestando durante mucho tiempo. Entonces, recuerden la bebida de bambú que pueden adquirir a través de nuestra página de Facebook, Consultorio Laujos /Medicina China, o pueden llamar o enviar WhatsApp a los números 6057-9161 o 8323-3507. Bueno, aquí les dejamos con la bebida de bambú y la receta para que preparen en su casa. Vamos con la frase del día. Con su taika san tai kin hong. Eso en cantonés quiere decir, esperamos que gocen de buena salud todos. Muchas gracias.